кылбуръёстыя гожтэм кырӟанъёс. Кыкетӥ категория. Так, Сергей быръе кыкетӥ категориез. Ми мынӥськом нырысетӥ нота бордысен. Ява? Милям ӧвӧл сыӵе пока ик программамы. Озьыен, нырысетӥ кырӟан, кырӟало театрысь артистъёс. Пожалуйста. Так, 30 секунд. Давай, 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 тодӥськоды та кырӟан. Татьяна? Шулдыр ӝытӥсь ӧвӧл-а? Ӧвӧл. Сейчас, сейчас. Ӧвӧл, к сожалению, милям таӵе вань правиломы: кин уг тоды кырӟанэз, со кык кырӟанлы палэнске. Озьыен, ӧд тодэ кырӟанэз, та вал Алексей Ложкин, «Зэм, зэм, зэм, зэм». Зэм, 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 зэм. К сожалению, пока ноль. Зэм, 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 зэм. Озьыен, Екатерина. Так. «Чыж-чыж выль»? Кылзомы «Чыж-чыж выль» кырӟанэз. Алигес гинэ, алигес гинэ. Ой. Катя? Ӧвӧл. Малпаське на. Ӟечкымын чыж буёл, да? Бен-а? Ӧвӧл. Озьыен, шудӥсьёслэн ноль. Чикаос? Вераны уг быгаты кин, Алина Антонова. Кык кырӟанлы Катюша потэ. Сергей. Ну, о. Айда, ойдолэ быръемын кыкетӥ опять раунд. Театрысь кырӟасьёс, кыкетӥ нота. Серёжа, вань оскон тыныд. Туала артист кырӟа. Да, Серёжа? Андрей Уральский. Ӧвӧл, Серёж, тынад вань кнопкаед, шуом, о ведь, тон сое кулэ чаштыртыны. Варианттэ кылӥ. Константин Никитин. Со театрысь вроде. Так, мар каром, нырысетӥ вариантэз вал Уральскин, со умой ӧвӧл, зэмтэм. Всё, мар, мон уг вуто. Всё, да, да. Дырыд ортчиз, Серёж, а Константин Никитин, зэм, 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 да, солэн вал со кырӟанэз. «Мон тонэ яратӥ». Серёжа, ӧжыт гинэ, ӧжыт гинэ, ӧжыт гинэ, но номыр кышкытэз ӧвӧл. И та кырӟан бере, Катя, берытскем доры, Татьяна, берытскиськоды. Шуръёс, зарезьёс. Мыном, нырысетӥ нота. Вань сыӵе кырӟан. Кылъёсыз бергало. Давай, Таня, давай, шальтырты. Так. Всё, кылзӥськом, Татьяна. Так. Ну, ну. Шур. Шур. Кузя. Ӧвӧл. Ӧвӧл, сейчас. Шур. Мар ке кузя. Шур кузя. Ӧвӧл, сейчас. Тылскемын. Возьмалэ, сейчас. Шур, шур, шур. Зэм, зэм, шуръёс бере, о ведь, но дырды ортчиз, Татьяна. Вудур кузя. Озьы ук, о. Шур кузя, мон шуи но, ну. Ададиева. Вудур вадьсы. Тылскем ӝуа. Катюша, берытскиськоды ми доры, быръелэ, пожалуйста. Чыж-чыж выль. Чыж-чыж выль, кыкетӥез. Кузя кырӟало пиосмурт, егит пияш но туж муспотон. Тӧдьы йырсиё нылаш. Нылаш кырӟа? Ну, нылаш. Кык кузя. Тодӥсько, тодӥсько. Алигес гинэ Пашалэн кутергин борддораз сяська. Сяська, выль кырӟанзы. Тодом, тодом табере ведь. Сергей. Табере ми кытын шудӥсько? Сергей? Ага. Значит, так, со, ну, ойдолэ, нылетӥ тодмет категория. Пурга поэтъёслэн кылбуръёссыя кырӟанъёс. Нырысетӥ нота. Кырӟим. Туж тодмо, туала, туала, туала. Татьяна, эх, к сожалению, ӧвӧл Тимерханова но ватын. Богдан Анфиногенов. Ӧвӧл. Ӧвӧл, Катя. Котельников-то. Котельников. Мар бен каром, Екатериналы балл? Со кык кырӟан ук шуды вал. Вообще-то мон, да. Вообще-то Катя палэнтэмын вал. Эх, жаль, жаль, жаль. Эшшо одӥг кырӟан на ведь? Ага. Сергей? Значит, ой-ой-ой. Ой. Нырысь тодмет категория. «Шуръёс» зарезьёс, кыкетӥ нота. Давай. Ага. Давай, Серёжа. «Зарни зарезь», Анатолий Эркишев. Молодец! Зарни тулкымъёс вылын сюлмылэйка. Ӟеч, Серёжа, браво! Одӥг балл вань, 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 азьланьтӥськом. Табере, Серёжа, нош ик тон должен. Так, ойдолэ. Ойдолэ эшшо одӥг, нырысь тодмет. Так, куинетӥ нота, «Шуръёс» зарезьёс. Поехали. Серёжа! Шур пыже, пыже, пыже! Ӟечок, шур пыже! Вот это Серёжа Бехтерев.